في عندي ورقة الآن فيها عينات من اليمن، سلمك الله واعذرني من الأسماء. في عندي سلمك الله فيها واحد سمى نفسه الشريف القرشي مثلا بدون اسم، يعني الشريف القرشي، وهنا في طالع على جي، وهذه ليست سلالة عربية إطلاقا. وفي عندي عينتين من 3 عينات من اليمن. Dengan adanya rambut itu bisa diperiksa gennya, DNA-nya bisa diperiksa. Bahkan itu juga bisa menjadi bukti bahwa setiap keturunan Nabi yang hidup pada hari ini pasti ada, yaitu unsur kesamaan DNA dengan DNA Nabi. Membuktikannya lewat rambut yang ditinggalkan oleh Nabi. Tes DNA, kalian ngomong tes DNA udah dibilang berkali-kali, tes DNA untuk mengisbat nasab jauh itu haram. Wajib bagi jihad muqtadah seperti pemerintah untuk melarang, keluarin undang-undang larang, wa fardul uqubat, untuk ngasih hukuman bagi siapa? Bagi mereka yang utak-atik nasab dengan tes DNA. Kapan tes DNA? Karena Arab berapa kali harus bilang, ayo, apakah bisa menggali makam Rasul? Ya, apakah bisa? Membuktikannya lewat rambut yang ditinggalkan oleh Nabi, saudara. اعذرني من التسمية، هذه طالعة على جي وليست على جي 1، وجي مستحيل أنها تكون من أهل البيت. أنا اعذرني الحقيقة عن التسمية، لكن أنا اللي شفت من كثير من العينات اللي ظهرت من اليمن. أنا عندي هنا ورقة، في عندي ورقة الآن فيها عينات من اليمن، سلمك الله واعذرني من الأسماء. في عندي سلمك الله فيها واحد سمى نفسه الشريف القرشي مثلا بدون اسم، يعني الشريف القرشي، وهنا في طالع على جي، وهذه ليست سلالة عربية إطلاقا. وفي عندي عينتين من 3 عينات من اليمن يدعون الشرف والنسب إلى النبي صلى الله عليه وسلم. منها قبيلة مشهورة في حضرموت من الصوفية حضرموت. اعذرني من التسمية، هذه طالعة على جي وليست على جي 1، وجي مستحيل أنها تكون من أهل البيت. وعندنا عينة هنا على هذا مشروع جي، وفيها مجموعة يدعون النسب الشريف من اليمن اطلعوا على جي. الو نعم أنا. ايوه تفضل اكمل. أما الأسرة اللي سألتني عنها فأنا أعتذر عن تسمية الأسر، لكن اللي ظهر من العينات من اليمن من الأشراء الذين يدعون النسب الشريف ظهر عينات كثيرة ليست عربية تنتسب في الجملة إلى جي، وخاصة في حضرموت ممن يدعون النسب الشريف في حضرموت، وخاصة من الصوفية ظهروا على جي. وجي هذه سلالة قوقازية وليست من السلالات السامية، يعني لا يمكن أن يكون من أهل البيت استحالة. فالكثير من العينات اللي ظهرت للأشراف أنا استعرضت الآن في مشروع الأشراف، مشروع الأستاذ كمال القزاح. نعم. أكثرها فيه آر وفيه اتش وفيه جي وفيه، وهذا كلهم ليسوا عربا إطلاقا. وأنت تعرف أن جي 1 هذه مدتها 5000 إلى 6000 سنة، قديمة جدا، ما طلع عليها، فكيف يطلع على سلالة النبي صلى الله عليه وسلم؟ تعتبر لي من مصدر العرقية وكل في الجملة، يعني أن أنساب الأشراف أكثر أنساب الأشراف خاصة في شمال أفريقيا وفي الهند وفي فارس كلها طلعت على سلالات غير عربية. ويجب على من ينتسب إلى أهل البيت أن يصدق ذلك بأن يرسل عينة إلى إحدى هذه الشركات ويثبت نسبه بالدي ان اي، لأنه لم يعد عند الناس ثقة لا في نقابات الإشراف اللي تعطي شهادات، ولا المشجرات القديمة، ولا كتب التاريخ أيضا. نعم. هذا أدق شيء الآن في موضوع معرفة أهل البيت النسب. فمن كان ظهر على J1C3D فهنالك احتمال أن يكون من أهل البيت. من ظهر على غير هذه السلالة قطعا ليس من أهل البيت، لأن
ثم بعدين في المستقبل إن شاء الله يبدأ التحورات الجينية مع كثرة العينات التي ترد إلى هذه الشركات واكتشافات لتحورات جينية في داخل السلالة، يظهر إن شاء الله تعالى من هم أهل البيت الحقيقيين. فيه أهل البيت عندنا الآن موجودين في السعودية وفي اليمن، وفي جزء منهم من أهل البيت احتمال كبير بنسبة كبيرة يكونوا من. السلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh. Saudaraku sebangsa dan setanah air, masihkah belum percaya bahwa Ba'alwi atau habaib bukan dzurriyyah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam? Bagi yang masih percaya bahwa habaib dzurriyyah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, pertanyaannya, bisakah mereka membuat kajian ilmiah yang bisa membuktikan bahwa habaib dzurriyyah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan bisa mematahkan tesis Kiai Haji Imaduddin Al-Bantani? Masihkah kita menutup mata, menutup telinga, membutakan mata hati sehingga kita tidak bisa melihat, tidak bisa mendengar, tidak cerdas melihat kenyataan yang ada bahwa bangsa Indonesia dalam cengkeraman dan sudah terhipnotis oleh doktrin-doktrin habaib, sehingga tidak bisa menerima kebenaran. Yang ada hanya diam, takut kualat, takut tidak mendapatkan syafaat, dan marah-marah apabila ada yang mengatakan bahwa habaib bukan dzurriyyah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Doktrin-doktrin habaib yang digunakan untuk membodohi umat Islam. Pertama, habaib mengaku bahwa mereka keturunan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, bahkan yang tidak percaya tidak mendapatkan syafaat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jawabannya tidak benar. Bahkan sebaliknya, apabila habaib dan para pengikutnya tidak sadar dan tidak tobat, maka merekalah yang tidak akan mendapatkan syafaat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Yang kedua, habaib mengatakan bahwa kualat tidak akan mendapatkan syafaat Rasulullah apabila pribumi tidak mentaati, tidak mencintai, tidak tunduk dan tidak taat sesuai kehendaknya. Jawabannya, doktrin semacam itu digunakan untuk memeras umat Islam bangsa kita. Yang ketiga, habaib majikan pribumi. Artinya pribumi menjadi budak daripada habaib, sehingga muncul hukum atau kesimpulan bahwa habaib bebas menikahi wanita-wanita pribumi, dan sebaliknya habibah tidak boleh nikah dengan pribumi. Jawabannya, doktrin semacam ini seperti halnya orang-orang Belanda. Yang keempat, yang tidak percaya dengan habaib dihukumi kafir. Jawabannya, fatwa semacam ini sesat dan menyesatkan. Kelima, mengatakan bahwa Pulau Jawa Indonesia adalah pintu tarim. Pulau Jawa Indonesia
milik Aulia Tarim? Jawabannya, ini bukti bahwa Habaib penjajah mengakui bahwa Indonesia kepunyaan Aulia Tarim atau orang Yaman. Sekarang sudah jelas apa belum bahwa kaum Ba'alawi atau Habaib tujuan utamanya merebut negara kita Indonesia yang kita cintai. Juga dengan perbuatan liciknya mereka merubah makam, membuat makam palsu, merubah sejarah bangsa Indonesia, bahkan merubah sejarah NU dan Thariqah. Inilah bukti bahwa Habaib adalah sama dengan Belanda ingin menguasai Indonesia. Ini bukti videonya. Pulau Jawa Indonesia ini dikatakan Bintu Tarim, ini punyanya Aulia Tarim. Kita pernah dengar dari para salihin bahwa Indonesia ini milik Aulia Tarim. Presiden bulog-bulog, udah menteri agamanya saudara sesat, kurang ajar, korinya kacau, istananya menjadi istana iblis. Sekarang terserah panjenengan semuanya. Pertama, relakah negara Indonesia hasil perjuangan leluhur kita diakui oleh Habaib atau klan Ba'alawi? Yang kedua, relakah presiden dan menteri agama dikatakan bodoh dan sesat? Alhamdulillah, presiden Indonesia masih orang pribumi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.